les fleurs, les avalanches d'or du vieil azur, au jour premier de la neige éternelle des astres. Jadis tu détachas les grands calices pour la terre jeune encore et vierge de désastres. Le glaïeul fauve avec les cygnes au col fin et ce divin laurier des âmes exilées, vermeil comme le pur orteil du séraphin que rougit la pudeur des aurores foulées. L'hyacinthe, le myrte à l'adorable éclair et, pareil à la chair de la femme, la rose cruelle, hérodiade en fleurs du jardin clair, celle qu'un sang farouche aurait dû arroser. Et tu chies la blancheur sanglotante des lys qui, roulant sur des mers de soupirs qu'elle effleure, à travers l'ensemble des horizons pâlis, monte rêveusement vers la lune qui pleure. Hosanna sur le sistre et dans les encensoirs, Notre-Dame, hosanna du jardin de nos limbes, ils finissent l'écho par les célestes soirs, extase des regards, scintillement des nœuds. Ô mère, qui créa en ton sein juste et fort, calice balançant la future fiole, de grandes fleurs avec la balsamique mort, pour le poète là que la vie étiole.